Вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, вайна условишца массо а агӀор стимулировать дар тӀехь латтош ду. Дешна бойла специалист ву, белхан меттиг йоцуш юсур вац шуна. Аргуна промышленный город хилла, город пяти заводов олуш, шен-шен направление вай болх бичхьана, белхан меттигаш вайна хир ю шуна. Разница чу направление муьлха мега ю, специалист беза шуна. Лор хуьлу иза, механик хуьлу иза, тахана болх бечу хенахь грамотный сварщик веза, грамотный механик веза предприятехь. Шаьш хьалаьцна направлениехь лучший хила везаш ву каждый наг. Дешар тӀехь, хьехархошка ладугӀуш. ХӀан, суна елларг хӀара ю, программа хӀара ялахь, программа ял сов валахь, хьо санна и программа Ӏамош, хьан цхьана группехь волу 20 стаг вуй хаьа, дийнна махкахь оццул вуй хаьа, но хьо церал цхьа лидерский, аьлла, качествош хилийта, цхьа предложение валий сов Ӏамий хьан. Кхани именно шуьгахь ю шуна. Глава верг, министр верг, мэр верг, директор верг, главврач верг, дерриге шу ма ду уьш. Хьоьна прям дика хьехар ди, Ильяс. Дела реза хуьлда кхуза хьуна, кхаьрга вистхила. Кхара нагахь санна а дийцина ах дӀалацахь, кхарна пайда хир буй хаьа суна. Массо а направлениехь шу вайн оьшуш ду, кхане шуьгахь ю, уьш шу хир ду аьлла дог тешаш ду тхо, Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла.